Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Thank you very much. Ladies and gentlemen, we can take our seats. Tikhoza kukhala. Usiku wabwino kwa inu nonse, ndipo tikulandireni kuchokera kuno ku Bingu International Convention Center, BICC, mu mzinda wa Lilongwe, komwe tikupatsirani mtsutso wa atsogoleri omwe adzapikisane nawo pa chisankho cha pa 16 September 2025 kuno ku Malawi. Dzina langa ndi Joab Frank Chakhaza. Usiku uno ndikhala ndikuyendetsa mtsutsowu ndi mzanga Leah Malekano. Mwapadera ndikulandireni atsogoleri amene mukutenga nawo mbali pa mtsutso umenewu. Pa mtsutso umenewu tinayitana atsogoleri a zipani zisanu: People's Party, PP, Malawi Congress Party, MCP, UTM, United Democratic Front, UDF, komanso Democratic Progressive Party, DPP. Koma mmene mukuonera pamu, atsogoleri amene anatsimikiza komanso anaonesa chidwi kuti akhoza kutenga nawo mbali pa mtsutso umenewu ndi amene mukuwaonawa: a Joyce Banda a PP, Dalitso Kabambe a UTM, Atupele Muluzi a UDF. Ndikuthokozeni nonse chifukwa chovomera kubwera ku mtsutso umenewu. Mtsutsowu akonza ndi a Malawi Presidential Debates Task Force. Ndiye tisanayambe mtsutso umenewu, timafuna tikukumbutseni atsogoleri athu za malamulo a mtsutso amene mwauzidwa kale ndipo mwavomereza kuti mutsatira malamulo amenewa. Pa mtsutso umenewu tikhala tikuyang'ana madera atatu: zachuma, economy, ulamuliro wabwino, good governance, komanso kupeza thandizo lofunikira pa umoyo wa munthu, access to social services. Mtsogoleri aliyense apatsidwa mphindi 2 zoti apereke mawu otsekulira. Kenako tiyamba kupereka mafunso, ndipo mukuyembekezeka kumayankha mafunsowa mu mphindi 2 zokha. Pamene pali pofunika kufunsa funso potsatira yankho lanu, muzikhala ndi mphindi 1 yokha kuti muyankhe kapena kuyankhapo pa zomwe mnzanu wayankhula, ngati pali pofunika kutero. Pamapeto pa mtsutsowu, mtsogoleri aliyense apatsidwanso mphindi 2 kuti alankhule mawu omaliza. Mtsogoleri aliyense adzifunsidwa mafunso motengana ndi dzina lake lomaliza, kapena kuti surname. Nchifukwa chake muona kuti atsogoleri athuwa tayika mmene tayikiramu, tatengera ma surname awo. Mtsutsowu uchitika mChichewa. Tsopano ndi nthawi yoti mtsutso wathu uyambe. Mmene anafotokozera mzanga Joab, tikupatseni mpata kuti mukhoza kuyankhula mawu oyamba mu mphindi 2 zokha. Tatiuzeni masomphenya anu pa dziko la Malawi. Chifukwa chani mukuona kuti inu ndi mtsogoleri oyenera kutsogolera dziko lino la Malawi? Tiyambe ndi inu a Joyce Banda, muli ndi mphindi 2. Ndikuthokozeni, mayi Leya, ndipo ndithokoze onse amene abwera komanso azinzanga amene tikupanga mtsutso umenewu. Ineyo ndaona kuti ndizofunikira kuti chuma cha dziko lino la Malawi tichiwunikirenso, ndipo kuti ine ndiziyenereze kukhala mtsogoleri. Chifukwa chache ndi chakuti ntchito iyi nayigwira kale, ndipo mmene ndinkabwera kuzakhala president tinali pamene tilipa: mafuta kulibe, chuma kulibe, anthu chakudya alibe, magetsi kulibe, ndalama za forex kulibe. Ndiye ndinachita chotheka ndi boma yanga kutembenuza chuma cha dziko ili. Nchifukwa chache ndikuona ngati kuti apapa I'm on familiar ground. Ineyo ndiyenera kunena kuti I am tested, I'm a tested leader. Tathokoza kwambiri a Joyce Banda. Adalitso Kabambe, muli ndi mphindi 2. Amalawi anzanga, dziko la Malawi tsopano lafika poyipa kwambiri. Moyo ukuwawa, chakudya chavuta, njala yativuta kwambiri, anthu akudya chitedze, akudya nyika, chifukwa fetereza adakwera mtengo kwambiri ndipo akukwererabe. Anthu akukanika kugula fetereza. Mbewu zinakwera mtengo kwambiri zachimanga, anthu akukanika kupeza mbewu. Ulimi wativuta, nthaka yaguga, tili ndi climate change. Zakudya monga ngati dziko tikukanika kudzilimira zakudya zokwanira. Mabizinesi anthu ambiri alowa pansi, agwa, kotero kuti anyamata athu akamaliza sukulu sakupeza ntchito kwina kulikonse. Zinthu zakwera kwambiri mitengo, monga la dzina la president athu pano, chilichonse chakwera paliponse, pamene kapezedwe ka ndalama ka Malawi kachepa kwambiri. Amalawi ambiri akulira, Amalawi ambiri akuvutika, chitukuko kulibe. Chonsecho boma labwereka ndalama za nkhaninkhani zoposa 18 trillion kwacha mu zaka 5. Amangoyendayenda, kumangoyendera, palibe chitukuko choti akhoza kuchionetsa kwina kulikonse. Muzipatala mwathu mulibe mankhwala, masukulu akuapeza mwayi ndi ochepa, ma fees akwera, makolo akukanika kutumiza nawo ku sukulu. Mwatsala ndi Misewu 20 yathu seconds. Misewu yathu ma potholes okhaokha, infrastructure kulibe, ku Mzuzu kulibe airport, ndi mavuto osiyanasiyana a dziko la Malawi. Pakufunika anthu amene akudziwa zakayendetsedwe ka chuma. Ine monga ngati gavana wakale komanso budget director ndi munthu amene aphunzitsa za chuma, Tathokoza ndikuziona kuti kwambiri, ndinoyenera Adalitso kuyendetsa Kabambe. 2 dziko lino. minutes Zikomo yanu kwambiri. yatha. Zikomo. Atupele Muluzi, muli ndi 2 minutes. Zikomo kwambiri. Chuma sichikuyenda bwino monga afotokoza anzanga. Katundu angokwera mtengo tsiku ndi tsiku, zimene zikupangisa kuti anthu asakhale ndi ndalama kuti agule chakudya. Zinthu sizili bwino pa nkhani ya chuma. Tikudziwa kuti umphawi wakwera kwambiri zaka 5 za mbuyomu. Pa mayiko tikamanena kuti kusauka, tinali pa 50% anthu osaukitsitsa mdziko muno. Chaka chino tikuthamangira 80%, imene atanthauza a World Bank. Tikudziwa kuti chumachi kuti chikonzedwe pafunika utsogoleri. Choyambirira ndikuthana ndi katangale, chifukwa zimene zapangitsa kuti chikhulupiriro chitayike mdziko muno, makamaka anzathu amene amatithandiza ndalama, ma donors, ndi nkhani ya katangale. Tiyenera kukonza nkhani ya katangale. Komanso pakufunika utsogoleri, leadership, kuonetsetsa kuti anthu akhale ndi chakudya, anthu akhale ndi ndalama mthumba. Tionetsetse kuti tikupereka kachitidwe katsopano. Monga mukudziwa kuti ine ndine mtsogoleri amene ndi amene tikudziwa kuti tikozosintha dziko lathuli. Ndayima pano ndi plan yoonetsetsa kuti tikonze chuma chathu, plan yoonetsetsa kuti Amalawi Atupele Muluzi, akhale mwatsala ndi ndi makobidi mthumba 26 seconds. ndi chakudya ku nyumba. Ine ndikudziwa kuti tikhala tikulankhula za plan imeneyi pa mtsutso umenewo. Ndikuthokozeni kwambiri, zikomo. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Tiyambe mafunso athu madzulo ano. Tiyamba ndi nkhani ya zachuma kapena kuti economy. Chuma cha dziko lino chimadalira ulimi, ndipo tikaona tiona kuti achinyamata akusowa ntchito. Tikuyankhula pano, theka la achinyamata pakati pa zaka za 18 ndi 35 akusowa ntchito, pomwe 3% yokha ndi omwe ali pa ntchito zokhazikika, 5% amachita maganyu, malingana ndi kafukufuku wa Afrobarometer wa 2024. Ndipo Amalawi opitirira theka ali pa umphawi wadzaoneni. Ripoti la World Bank la 2020 lidanena zimenezi. Ndiye nkhani ya zachuma ndiyofunika kuti inu mutati mwapatsidwa mwayi wotsogolera kapena kuyendetsa dziko lino, mudzawunikirepo m'masiku 100 oyambirira. Mudzachita chani kuonetsetsa kuti kwacha ndiyokhazikika komanso katundu Asamakwerekwere mtengo. Ndipo yamba tinayamba ndi Dr Joyce Banda, pano tiyambira ndi Atupele Muluzi, kenako timva kuchokera kwa Akabambe, kenako Dr Joyce Banda. Muli ndi 2 minutes. Atupele Muluzi, mudzachita chiyani m'masiku 100 oyambirira? Chimene chikupangisa kuti katundu azingokwera mtengo tsiku ndi tsiku ndi ndalama yakunja ikusowa. Monga mukudziwa kuti iti ndi official exchange rate 1750 m'mabanki, koma tikapita pa msika tikuona kuti imene ndi 4400 pa black market. Izi zimene zikupangitsa kuti katundu azikhala kukwera mtengo tsiku ndi tsiku. Nde choyambirira, kukonza exchange rate yathu. Ife tipanga liberalize exchange rate tsiku loyambirira. Liberalization kutanthauza kuti exchange rate yathu, osati si devaluation yayi, liberalizing kuonetsetsa kuti exchange rate ikuyenda by economics through market forces, supply and demand, kuonetsetsa kuti tipanga abolish the peg. Iziso tipanganso kuonetsetsa kuti prioritization is ndalama za foreign exchange, ndalama zakunja, tipititsa kuma sectors amene akubweretsa ndalama yakunja. Tithetsa kugula magalimoto anyuwani. Tionetsanso kuti pali zinthu zina siyenera kuti tizigula. Monga ndipereke chitsanzo, pakali pano tikugula cement kuchokera kunja pamene tikudziwa kuti tili ndi makampani mdziko muno amene akupanga cement. So choyambirira ndi kukonza exchange rate, sorry, the exchange rate, liberalizing the exchange rate, abolishing the peg, kuonetsetsa kuti the economy realigns to make sure kuti tikhoza kubweretsano economic growth through innovation. But the first thing we must do in the first 100 days ni kuonetsetsa kuti tikukonza nkhani yosowa ndalama yakunja imene ithandize kupanga stabilize the exchange rate, komanso kuti ndalama simangokwera pa market pathu. Pamene tikachoka pamenepo ndi pamene tiyang'aneno ma sectors oonetsetsano kuti tapanga stabilize economy, tikuyang'ana innovation, tibweretse kachitidwe katsopano kuti chuma chathu chipite patsogolo. Zikomo kwambiri. Tilinso ndi mafunso ena otsatira, ndiye musataye mtima kwenikweni, tikupatsani mpata kuti mutilongosolere ziwiri zitatu. Koma ndinafuna pano tipite kwa Dr Kabambe kuti nanunso mutilongosolere. Funso ndi lomwe lija, 2 minutes. Nkhani ya kasinthidwe ka ndalama zathu ndi zakunja ndi nkhani yokhudza kuti kodi ifeyo timatulutsa kunja katundu ochuluka bwanji, timayitanitsa katundu wambiri bwanji kuchokera kunja. Amene amatipangira ndalama zakunja dziko lino ndi alimi afodya ati ndi ashuga, komano amene amagula zinthu zambiri kunja ndi boma. Boma ndi limene limagula zinthu zambiri kunja, limabwereka ndalama m'mabanki ndikumakagulira magalimoto odula, kumayendera kupitira kunja dziko lomwe lino, kupanga zosiyanasiyana zimene akugwiritsa ntchito. 70% ya government expenditure imalowera kugulira zinthu zakunja. Mu 100 years, 100 days zoyambirira, ife tikangolowa mboma UTM, tsiku lomwelo tikusinthiratu budget ya boma ndi cholinga chona kuti tichotse ndi kuchepetseratu zinthu zimene boma la limagula kuchokera kunja. Ndiye kuti ka madollars ochepa amene tili nawo tapeza kuchokera ku tea, sugar ndi fodya afanane ndi madollars amene industry ingafune kuyitanitsa zinthu zakunja kunja. Zikatero ndiye kuti ndalama yakwacha ibwerera bwinobwino kukhala yokhazikika. Ikakhazikika, ngati tikutulutsano zambiri kunja, ndiye kuti ndalama yakwacha ikhazika, tikhala ndi ma reserves ochuluka. Ife sitizapanga devalue yayi, sitikupanga devalue, koma tikudzakonza kuti no tichepetse zimene boma limagwiritsa ntchito. Tikatero tiyike 500 billion kwacha ku migodi, 500 billion kwacha ku ulimi, 500 billion kwacha ku mining, ku manufacturing, 500 billion kwacha tourism, ma sectors 4 amenewa. Tikaka ndalama zimene 100 days imweyo tikamakonzanso budget yathu, zithandizira kuti ndalama zakunja 10 seconds. ziyambe kupezeka zambiri. Ndiye kuti takonza nkhani ya forex, ma reserves, komanso ya ntchito za chinyamata dziko lino. Zikomo kwambiri, Dr Kabambe. Timve kuchokera kwa Dr Joyce Banda, 2 minutes. Izizi tinazichita kale, tinalipeza dzikoli lili apa powawapa. Zimene takonza ife ndizakuti choyambirira kuyiyang'ana kwacha yathu, exchange rate yathu igwirizane ndi mmene ilili realistically, osakhala za fake fake, chifukwa chakuti ku black market kuli mtengo wina komanso ku banki kuli mtengo wina. Ife maganizo athu ndionena kuti tichite kaye chotheka. Manifesto yathu tayigawa pawiri. Tagawa ina imene tikuyitchula kuti quick fix. Tione kuti anthu pakali pano mavuto amene akukumana nawo m'mabanja tipange bwanji kuti achepe. Ndiye tagwirizana kuti m'mabanja muja mulowe ndalama. Kuti mulowe ndalama m'mabanja muja, mukalowa ndalama anthu atha kugula sopano chakudya kumalowa nyumba muja. Ifeyo inflation imene yakwera kukafika almost 30% imakhala influenced ndi kusowa kwa chakudya pakhomo. Maganizo athu ndionena kuti tikathandiza anthu kukhala ndi ndalama pakhomo by establishing imene tikutchula kuti cash for work. Tinapanga kale 2012, anthu agwire maganyu, ndalama zilowe nyumba. Kachiwiri, tisonkhanitse chakudya chogawa kwa anthu, chifukwa pakali pano njala imene itibwere ikhala yoopsa kuposa iyi. Chachinayi, chachitatu, taganiza kuti ifeyo tipitirize ndi kumanga nyumba zimene takhala tikumanga m'midzimu. We are going to build 1 million houses. Tikamamanga 1 million houses, it's creating employment ya maganyu-ganyu yokuti anthu apite akakagwira kumene kuja. Usually tikamamanga 10 houses pamapezeka kuti pali anthu akugwira ganyu pamene paja. Komanso chomaliza, tipeze njira yopangira yotsitsira mitengo ya katundu. Tathokoza kwambiri, Dr Joyce Banda. Leya. Kuchokera pa mfundo zimene mwafotokoza zokhazikitsira ndalama yakwacha, dziko lino lakhala likuvutika ndi ngongole. Tikukamba pano lili ndi ngongole yopitirira 20 trillion kwacha. Mudzatani Amalawi atakukondani pa 16 September pano kuonetsetsa kuti dziko lino silikubwereka ndalama komanso mukukwanitsa kupereka ngongole zimenezi? Tiyambe ndi a Joyce Banda. Choyambirira kwenikweni, kuti tibwezerese ifeyo chuma chathu, ndiye kuti tipange imene pachizungu timati austerity measures, austerity plan yosonyeza kuti tikuzimana kuti ifeyo tikapeza ndalama zija osamwaza ndalamazi. Muziko muno mmene tikuonera enafe zilipo zambiri, ndipo tikuziwa kuti titasonkhanisa zimene zija ziyachitanso encourage anzathu kuti angatithandize. Ifeyo tikufuna kuti tifike paja pa stage yokuti anyamata athu apeze zintchito, azimayi athu apeze chochita, kupitiriza ntchito ija ndanena yomanga zinyumba 1 million countrywide. Azimayi tiapase maluso, skills, azipanga zinthu pakomo, cottage industry. Achinyamata athu azipanga cottage industry pakomo, kwathandizanso kupeza zinthu ngati rural transportation, njinga za moto zija tinapasa kale, kupitiriza imeneyo, komanso kutsegula a youth center in every district, mwina tikumayitchula kuti resource center, kumene tingathandiza anyamata athu kuchita digitalize. Komanso pano ndayimira pano, takhonza zintchito zoti achinyamata athu amene akungoyendayenda muno sangapeze ntchito azipita kunja kukapeza ntchito. Pa center pamenepa ndi pamene pati pakhale pa majiga poti aziphunzisana e-commerce, pamene ati aziphunzisana kupasana kupasidwa ma iPad kuti aziphunzisana using computer and internet, kuti azipeza zintchito zakunja zija. Koma zintchito zopita kunja iwowo mmene amapitira anthu kale kutheba, zimenezo ife tazipeza kale ntchito zokuti anyamata athu akhoza kutuluka kukagwira ntchito kunja. Ndimafuna tisanachoke pa nkhani imeneyi, Dr Joyce Banda, mutifotokozere bwinobwino kuti mfundo izi mwatchulazi zatithandizira bwanji kuti dziko lino silikubwereka ndalama zambiri kuchokera kunja, komanso ngati boma mukukwanitsa kubweza ndalama zimenezi. Kwina kubwereka ndalamaku, mukaonesesa akunena kuti 20 years before 2020 tinabwereka ndalama, ndipo zimene tabwereka kuyambira 2020 kuzafika pano zikuposa zaka zonse 20 zambuyozo. Zina zimangokhala leadership, zimafunika, zimatengera iwe amene uli sogoleri kuzimana, kuupeza mtima. Sizoona zoti boma ingagule mmene tilili pano magalimoto 100. Sizoona kuti mmene tilili pano ndalama zingakhale zikungogawidwa kwa wina aliyense. Zimene zija titachita control zikhoza kuthandiza, chifukwa mu 2012 ife tinalanda magalimoto, aliyense anasala ndi imodzi. Austerity measures, ndipo usogoleri ndi pamene umaonekera. Ife umayamba kuzimana ndi iweyo. Mukayamba kusonkhanisa ndalama zimene zija zimapezeka kuti you don't need kubwereka kwina, mukhala nazo, chifukwa aliyense amene amapanga geni, ngakhale azimayi akumuzi, azibambo akumuzi amene akutimvesera pano, imapezeka kuti ndi zolowa ndi zotuluka. Ndiye zolowa zizikhala zambiri, zotuluka zizikhala zochepa. Ngati zikuchuluka zotuluka, mukungogawana, Tathokoza mukungoyendayenda, kwambiri, zimavuta Dr Joyce kwambiri. Banda, nthawi yanu yatha. Yeah. Adalitso Kabambe, timafuna tidziwe kuti inu mutasankhidwa pa 16 September pano ngati mtsogoleri wa dziko lino la Malawi, mudzatani poonetsetsa kuti dziko lino silikubwereka kwambiri? ndalama ndipo likukwanitsa kubweza ngongole? Muli ndi mphindi 2. Ngongole ndi poison mu economy ina iliyonse. Mukamabwereka ngongole, makamaka m'mabanki a dziko, nkumazipititsa kuboma, ndiye kuti amakampani onse mwapha ntchito zawo, sizichitika, salemba anthu ntchito, sapanga katundu, chuma cha dziko chimagwa monga dzagwera zaka 5 izi. Komanso mukatenga, mukabwereka ndalama zija ndikugulira zinthu zakunja, chifukwa 70% mmagulira zinthu zakunja, ndalama zakunja nazonso zimatha mdziko, ndalama imaluza mphamvu, chuma chonse cha dziko chimagwa. Ndiye vuto lake. Ine nkanakonda aChakwera akadakhala pano atiyankhire, auza Malawi nchifukwa chani mu zaka 5 abwereka 17 trillion kwacha pamene alibe choti aonetsa Malawi ndalamazo zapita kuti. Ife a UTM tikalowa mboma, choyambira tidzapanga forensic audit ya 17 trillion kwacha imeneyi, tilondoloze amapanga nazo chani, zinapita kuti. Mbali yanga imene ndifotokoze, ife a UTM tikalowanso mboma, ndionena kuti ifeyo tidzaonetsetsa tachepetsa kwambiri ndalama zaboma. Sitidzabwerekanso ku mabanki, tidzasiya ndalama za mmabanki, ma pension funds na zotero, ama private sector agwiritse ntchito, alimbikitse mabizinesi awo. Ifeyo tidzayikanso ndalama kwambiri kukonzanso ntchito za ulimi, ntchito za migodi, ntchito zokopa alendo, ntchito za mafakitare, ndi cholinga revenue ya boma, revenue base idzakule kwambiri. Ikakula kwambiri revenue base ija, tidzatha kukonza ntchito za masukulu, kukonzera misewu, kukonzera zipatala ndi zina zotero. Nde ife sitidzabwereka ndalama, tidzachepetsa kwambiri ndalama zija, sitidzabwereka. M'malo mwake tidzabweza ndalama zija, ndi mmene tingathe kukonzera chuma chathu cha dziko lino. Ndiye pongobwerera mmene munafotokozera mfundo zanu poyambirira, munakamba kuti muzayika 500 billion, munatchula ma 500 billion angapo mu ntchito zosiyanasiyana. Apa mukuti simuzabwereka kwambiri ndalama the first 100 days. Timafuna mutiuze kuti ndalama zimenezi mukuzitchula apa, ma 5 billion kupita ku nthambi zosiyanasiyana za migodi, muzazitenga kuti? Muli ndi a minute kuti muyankhe Monga funso ine limeneli. Ndakhalapo budget director wa dziko lino, komanso monga ndakhalapo governor wa Reserve Bank ya Malawi, timati zero budgeting, zero based budget. Budget ya dziko tizayiphwasulanso nkuyambiranso. Budget line yoyambirira ndiyoyika 100 billion kwacha ku khonsolo iliyonse ya dziko lino. Budget yachiwiri, 500 billion kwacha ku agriculture. Budget yachitatu, 500 billion kwacha ku migodi. Budget yachinayi, 500 billion kwacha ku zamafakitare. Budget yachisanu, 500 billion kwacha kuzokopa alendo. Tikatero zina zonse zidzabwera patsogolopo. MRA pano amatolera pafupifupi 4 trillion kwacha. Mukatenga zimene ndanenazo, it's about 4.9 trillion kwacha. Komano budget ya chaka chino, it's about 8.2 trillion kwacha. Budget yathu, it's balanced, yokwana bwino, investment oriented, yoti idzathandiza dziko lino ipite patsogolo much, much better. Tathokoza kwambiri. Tibwerenso kwa inu posachedwa apa. Atupele Muluzi, timafuna tidziwe kuti muzatani poonetsetsa kuti dziko lino silikubwereka ndalama zambiri kuchokera kunja, komanso mukukwanitsa kubweza ngongole zimenezi. Ndikoze kunena kuti sitikudziwa state ya economy amene titenge boma pa 16 September. Tipeza kuti ndalama kulibe. Mwakamba kuti 20 trillion, 20 trillion, half of that external debt, inayo domestic debt, komanso public debt yathuyi. Ndalama za ngongole zathuzi zapangisa kuti pa Chingerezi amati debt to GDP ratio ifika about 88%, almost 90%. Zikutanthauza kuti chuma chathu chasokonekera. That is almost debt distress. Nde choyambirira mmene ife tichite, takhala ndi business first plan, chifukwa tikudziwa kuti pakali pano even the donor assistance amene amatithandiza ndalama ochokera kunja achepesa chaka chino ndi half, 50%. Pali gap, palinso gap ina yayikulu imene ikudza trade deficit yathu. Ndalama imene timagwirisira ntchito kuti titenge katundu kunja ndi 3.2 billion kwacha pa chaka. Tikupanga mdziko muno 1.1 billion yokha. Pali deficit ya 2.2 billion. Kodi ndalama zimene zizichokera kuti? Ndiye chifukwa chake choyambirira ndikuonetsetsa kuti, one, confidence, international confidence, investor confidence, akhale ndi chikhulupiriro ndi mtsogoleri amene akubwera. Pakhale mtsogoleri amene alibe mbiri yakatangale, pabwere boma imene ionetsetse kuti ikuthetsa katangale, chifukwa chimene chaononga kwambiri ndi confidence yathu mdziko muno. Chinthu china chimene tichite ndi kupanga plan kunena kuti ndalama zimene zichokere kunja, zimene tiyenera kubweretsa kuti chiyendetse chuma, chiyenera kuchokera ku private sector, business first. Madonors athu akunena kuti iwowo akufika nokumapeto kuti azithandiza zithandizo, ndekuti ifeyo focus yathu ni investment, innovation and trade. Focus yathu ikhala business, and business imakonda predictability, business imakonda environment yabwino ndi utsogoleri wabwino. Ndiye the first thing we're going to do ndi kubweretsa confidence. Chabwino, ndinafuna tilowere ku nkhani ina yokhudzana ndi zachuma yomweyi, koma kutsatira zimene anthu ena akhala akukamba pokhudzana ndi mabungwe aja a IMF ndi World Bank amene akhala akutithandiza munjira zosiyanasiyana kwa zaka zambiri, koma anthu ena akhala akudandaula komanso kudzudzula kunena kuti mabungwe amenewa mfundo zawo si zabwino, makamaka ku mayiko ngati athu osauka kwambiri, third world countries, kuphatikizaponso lino la Malawi. Akuti ma mfundo zawo kuti they are neoliberal economic policies, ndipo ena akhala akunena kuti, "Ah, akuluakulu, bwanji tithane nazo, tisiyane nawo amenewa a IMF, a World Bank, tizichita zinthu munjira ina?" Poyamba ndinafuna ndingomva maganizo anu just for 30 seconds kuti mukuganiza bwanji pa maganizo amenewa. Tiyamba kumeneko ndinuyo a Muluzi, kenako Dr Kabambe, kenako Dr Banda. Mwachidule chabe kaye kuti inuyo maganizo anu ndi otani pa nkhani zimenezi, 30 seconds. Mmene zililimu pakali pano, IMF program palibe, World Bank nayonso sikupereka ndalama amene kuzamadikira IMF. IMF ndimene imapereka signal to international lenders, koma pamene tilibe IMF pakali pano, economy yathu ikuyenda bwanji? Sizikuyenda. Kutanthauza kuti taonetsa poyera kuti sitingathe kuyendesa patokha pakali pano. Pafunika kuchitika zinthu zina kuti tisafike stage kuti sitikufunanso IMF kapena international Tizigwirabe nawo bilateral. ntchito a IMF ndi World Bank? We have no choice. Chabwino. Dr Kabambe, 30 seconds. Ine ndagwira ndi IMF kwa zaka 25 zanga za public life. IMF amakhala ngati dokotala amene akukuwuza kuti iweyo uli ndi BP, mavuto a BP, ndiye usadye nyama. Ukamadya nyama amatha kukusiya kuti zikusokonekere. IMF are there to help mamaiko ona osadziko lapansi akhale ndondomeko zoyenera zoyendetsera chuma. IMF ndiofunikira kwambiri Chabwino. kuno ku dziko la Malawi. Chabwino. Dr Banda, 30 seconds. Sizingatheke kuti IMF ndi World Bank tisagwire nawo ntchito. Ifeyo maganizo athu ndionena kuti manifesto yathu ija tinanena kuti tayigawa pawiri. Kwinaku kuli migodi, kuli magesi, kuli ulimi, kuli tourism and private sector development. Zimene ziyakuti zitheke kuti tisunthe zifikepo tipangira ndalama zokwanira kuyendetsera dziko lino, kubweza ngongole, palibenso njira ina koma kugwira ntchito ndi IMF ndi World Bank poyenda chitsogolo kukhonza paja panasokonekera paja. Tsopano tibwererenso kwa Atupele Muluzi. Mudzateteza bwanji anthu ovutika kwambiri pamene mukukwaniritsa mfundo za IMF ndi World Bank? Mwina anthu ena akumaganiza zoti IMF ndi World Bank sikutithandiza fa kuona kuti kuyambira pamene tinayamba kugwira ntchito ndi mabungwe amenewa, miyoyo ya Malawi ikungopita akuvutikabe, komanso chuma chikuoneka kuti sichikusuntha kwenikweni, kusonyeza kuti pali china chake chimene chikuyenera kuchitika. Ndiye ndikupatsani tsopano 2 minutes kuti mulongosole mmene mungadzaonetsere kuti IMF ndi World Bank mwanena kuti sitingasiye kugwira nayo ntchito, komabe anthu akuvutika, miyoyo yawo sikusintha. Titani kuti zinthu zonsezi ziziyenda bwino mu dziko muno? 2 minutes. Ndikudziwa kuti ena amaganiza kuti mavuto amene tikuwapezawa akuchokera chifukwa cha IMF kapena World Bank, koma mavuto amenewa akubwera chifukwa cha utsogoleri wathu mmene tikuyendetsera chuma chathu. Ndikudziwanso kuti pakakhala ma reforms amathanso kupweteka anthu akumudzi. Ndiye chifukwa chake mu business first plan, plan yathu ya 100 days, pamene tikupanga reform, tayikanso ndondomeko kuti titeteze anthu athu m'midzimu kuti akhale ndi chakudya, akhale ndi fetereza. Mukudziwa kuti nthawi yathu ya UDF magawo fetereza ndi mbewu ulere ngati starter pack. Ife tikufuna tibwezerese starter pack imeneyo kuteteza miyoyo ya anthu m'midzimu, chifukwa ma reforms, yes, ndizoona, akabwera ma reforms amapanga effect anthu, amakamaka anthu osowa akumudzi. Koma mmene zafika, mmene zafikamo mdziko muno, Poverty level yathu yafika 80%. Umphawi walowa kwambiri midzimu, zinthu sizikuyenda, chuma chasokonekera, zambiri sizikuoneka pano, koma ndikukhulupirira kuti miyezi ikubwerayi ndi pamene mudziwene kuti chuma chasokonekeratu. Fake tikunena kuti payenera ndithu pakhale ndondomeko zobweretsa confidence, chikhulupiriro, makamaka ma international partners athu ngati IMF, World Bank ndi ma lenders ena. Chinanso pafunika confidence private sector, chifukwa tikudziwa kuti maiko amene amatithandiza ndalama akuchepetsa chithandizo. Chaka chino ndafotokoza kuti half ya ndalama imene amathandiza dziko la Malawi sipitirira, kutanthauza kuti we now need to look at private sector ngati area yobweretsa growth, kubweretsa ntchito, komanso kuti chuma chathu chipite patsogolo. And private sector imafuna confidence, imafuna predictability. Njiranso ina to boost the economy, tupanga innovate, komanso tili ndi miyala, critical minerals, ndifotokozabe ifika nthawi ikutha, imene tikudziwa kuti ikhozobweretsa ndalama kuti zilowe muno mwansanga. 30 seconds kwa inuyo Muluzi. Ndibwerekere chitsanzo imene anapereka Dr. Kabambe kuti mabungwe awo ali ngati dokotala amene amakuwuza kuti ukapitiriza kudya nyama iyi ufa nayo, chifukwa ndi imene ikudwalitsa matenda awo. Now IMF ndi World Bank zakhala kuno ku Malawi nthawi yonseyi, zakhala zikutiuza panganizi, ife tikudyabe nyama imene dokotala chakutiletsayo. Ndiye ndikufuna zoti in 30 seconds mudzachita chiyani kuti ino tiyambe kutsatira zimene dokotalayo akutiuzazo, chifukwa clearly zimenezo zakhala zisakuchitika? In 30 seconds. Yeah, funika utsogoleri. It's about leadership. And nithokoze kuti I was able to Honorable President Joyce Banda anapanga appoint economic planning minister. I was very happy to work with her. Entire manager ngati economic planning team. Iwowa entire manager tinagwira ntchito limodzi. Ndizotheka ndithu, zimafunika utsogoleri. It's about decisive leadership, making decisions early. And ma decisions amene ayenera kuti atsatiridwe. Chabwino, tibwere kwa Dr. Kabambe. Funso ndi lomwe lija, in 2 minutes, mudzateteza bwanji anthu ovutika kwambiri pamene mukukwanitsanso mfundo za IMF ndi World Bank? Ndiperekenso chitsanzo china chonena kuti IMF ali ngati dokotala amene akumuwuza munthu ali ndi vuto la liver, "Mowa ukumwawu ukuononga liver yako, ufa." Ndiye ifeyo pakati ponsefa ponsepa takhala anthu osamva utsogoleriwo, wosamva kuyambira 1994 pamene ndalama yathu inali 1 kwacha equals $1. Tikadakhala timamvera uphungu wa IMF bwinobwino, bwezi ndalama yathu idakalibe 1 kwacha to $1 mpaka na lero. Lero yafika 1 kwacha equals 1700 kwacha, equals 5000 kwacha pa black market. Kusamva, liver yathu yaonongeka, tikufa. Amazunzika zikatero ndi anthu osaukawo. Lerolo tikunena kuti 75% ya Malawi ngosauka. Chaka ndi chaka tikusowa zakudya. Fetereza uja anali pa 6 kwacha 994, fetereza uja lero afika 158,000 kwacha, anthu akanika kugula fetereza. Chimanga timagula bwinobwino 1994, lero chimanga sitingathe kugula. Mavuto okhaokha. Ukapanda kumvera dokotala, zotsatira zake ndi zimene zikusamva atsogoleri athu, ndi mavuto athu tikupweteka nazo anthu. Tikufunika chumachi tichikonzenso bwinobwino, timvere uphungu wa IMF wonena kuti simungathe kumangokhala moyo umangokhalira katapira, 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 mufa nazo ndi katapirazo. Tafikano pa stage imeneyo, Amalawi tavutika kuopsa. Tikufunika tiyambirenso kukonza chuma chathu, titsate discipline. Kodi tikupeza ndalama zingati? Tingagwiritse ntchito ndalama zingati? Tingachepetse bwanji ngongole zathuzi? Tingayike bwanji mabizinesi ena kuti atithandize kubweza ndalama zambiri? Chuma chathu ndi moyo wathu upite patsogolo, anthu apeze ntchito, umoyo amalo okhala bwino. Imeneyo ndi ndondomeko yofunikira kwambiri. 30 seconds to you, Dr. Kabambe. Mwatsindika kuti kusamva, koma pamene sindikupetsa ndi pakuti kusamva kumene tidzakuthetsa bwanji, chifukwa clearly anthu akhala akuchita kusamverako ndipo tafika pamene tilili pano. A Muluzi anena kuti utsogoleri. Sindikudziwa ngati inu mungaunikirepo pa nkhani imeneyi kuti tidzatani kuti kusamvako kudzathe. Anthu akamatiuza kuti tasiyani izi, ngati dziko tizichitadi. And inuyo mwakhalako mboma kugwira ntchito m'maudindo osiyanasiyana, ndikupe mwakhala kufupi ndi mfundo zimene zimapangidwazo, ndipo mukudziwa chifukwa chimene chimapangitsa kuti anthu asamamve mabungwe ngati amenewa akamatiuza kuti chitani izi. Tidzatani? 30 seconds. Tili ndi example apa ya Her Excellency Dr. Joyce Banda. Adamvera ulangizi and zinthu zinayamba kukonzeka zimene zimaonongeka. Anthu akakhala ndi leadership imene ifuna imvere malangizo, zinthu zikhala bwinobwino. Kuyambira 1994 pamene ndalama yathu inali 1 kwacha Ku China adanena kuti ife sitifuna IMF, koma tipanga zolondola. We don't need somebody to tell us usamwe mowa. Ine sindimwa mowa, mowa ndoyipa. Ifeyo tikakhala ndi atsogoleri odziwa zochitikazo, akuchita zoyenerazo, chuma chathu ndi dziko lathu lipita patsogolo. Tisankhe chaka chino atsogoleri oti akhoza kupanga zolondola. Zikomo kwambiri. Dr Joyce Banda, 2 minutes kwa inu. Funso ndi lomwe lija. Loti bwanji? Mudzateteza bwanji anthu ovutika kwambiri pamene mukukwaniritsa mfundo za IMF IMF, ndi World Bank? Tiyambire pamenepo. Ine pamene ndinkakhala president 2012, a IMF atachoka mdziko muno, atanyanyala mmene anenera Dr Kabambe, ndipo chaka chuma cha dziko lino chitakwera ndi 3.5, anthu akugona filling station, chakudya palibe. Pamene ndinabwera ine, pozindikira kuti ndi chifukwa chakuti tinasemphana ndi IMF, ndinapanga ulendo kukakhala nawo IMF ndikuwauza kuti zimene akufuna kuti ife tipange andiuze. Atandiuza zimenezo, ndinayesesanso kuchita chotheka kuti pamene tikuchita implement zimene anena IMF, pakhale cushion, tipeze ndalama zina zoti anthu m'mizi asazindikire ndipo asadandaule. China chimene chimativuta atsogoleri ndi kusachita engage anthu. Amalawi muyenera kuwauza Amalawi aja aziziwa kuti ifeyo tikudusa apapa, akapanga izi ndi izi zitheka. Ndiye ku IMF kuja atandiuza zoti tichite, titachita ndikupezanso ndalama zochita cushion kuti anthu asaputike, imene tikuyinenayi kuti cash for work, imene tayilembanso pano mpulogalamu yathu, tinayichitanso implement that time. Ndiye kuti ikuku anthu akugwira maganyu, ife tikuchita reform. Ndipo the economic recovery plan imene tinachita implement 2012, poichita draw tinachita include, it was an all inclusive plan yoti tinakhala ndi mafumu, civil society, aboma ndi aliyense, kuti plan ija anthu amvesese kuti ndi yawo. Ndiye zimene akunena apa, mmene anene Dr Kabambe, zimafunika kumvera zimene akufuna anthu aja, ndiye zimatheka. Ndipo chuma cha dziko lino chinazakwera ndi 6.2 by 2013 posatira zimene ananena IMF. So it's not all doom. Zimatheka kukhalapo zina zoti mukamvera, mukagwira bwinobwino, iwenso ukasamalira kukhala decisive ngati mtsogoleri, mmene anenerazi chimwene angawa, zimazathekadi kutembenuza chuma cha dziko. Tikupitirira nkhani ya zachuma. Ndisanabwere ku funso lina, ndimafuna ndifunseko funso pa nkhani yomweyi. Funso limeneli lipita kwa inu Atupele Muluzi. Mwakamba zokuti vuto si IMF koma utsogoleri. Taonapo mbuyomu kuti ndalama ya kwacha inagwesedwa ndi 44. Pano tikukamba pano, Amalawi akumva ululu. Timafuna mutiyankhe mwachindunji komanso momveka bwino kuti inu vuto mukuliona kuti ndi chani kuti Amalawi azivutikabe mpaka lero chifukwa cha utsogoleri osamvera IMF, komanso vuto kwenikweni lili pati kuti Amalawi azipitira kuvutika pakadali pano ndi 44? Ndifotokoze motere chifukwa cha history. UDF imene imatenga boma, inasiya boma 2004, kwacha inali 110 kwacha to the dollar. Panopa kwacha yomweyo ndi 4400 to the dollar, kutanthauza kuti zasokonekeradi mu period imeneyi, nthawi imeneyi kusokonekeratu chifukwa one, situpanga generate exports income, ndalama zakunja from exports. Tikudalira kwambiri kubwereka, chifukwa ndawakamba kuti ngati panopa deficit yathu ndi 3.2, 2.2 billion, tikupanga timafunika 3.2 billion kuti ndalama za tibwese katundu chokera kunja, kani mankhwala, mafuta magalimoto, ndiye pali deficit imeneyi. Now the problem, vuto imene lilipo ndi lack of confidence, chimene chaononga kwambiri. One, not making sure kuti tigulitsira ndalama zathu moyenerera, austerity. Two, tingoononga ndalama kumayenda kumagula zinthu zosayenera. The other, nkhani ya katangale. Katangale ndi imene yaononga mbiri ya dziko lino, makamaka so kumayiko amene amatithandiza ndalama. Ndi chifukwa chake tikudziwa kuti pakali pano pali ndithu gap yayikulu pamene tiyenda kulongosola kuti ndalama zichokera kuti, pamene half za ndalama za ma donors athu zachoka. Tikudziwanso kutinso palinso gap yayikulu pa ndalama zimene tiyenera kutolera kuti tiyendetse chuma chathu cha dziko lino. Ndiye ndikukhulupirira kuti vuto lalikulu ndi mismanagement, utsogoleri amene sukudziwa bwinobwino, ilibe plan bwinobwino kayendetsedwe ka chuma, kuonetsetsa kuti chuma chikupita patsogolo, ndalama zikubwera, and chuma chipite patsogolo ndi private sector. Private sector ndimene imabweretsa chuma, ndimene imapanga chuma. Private sector ndimenenso imalemba ntchito. Nde ma policies amene akufunika, ndondomeko zikufunika, ndikuonetsetsa kuti where they are pro private sector and pro Tathokoza. business. Tathokoza kwambiri. Tipite pa nkhani ina, tidakali pa nkhani zachumapo. Boma lanu lidzatani posintha chuma cha dziko lino kuchoka pongodalira ulimi ndi kulimbikitsa ntchito za mafakitale mogwirizana ndi masomphenya a Malawi 2063, mmene tinafotokozera muja kuti dziko lino kwambiri limadalira chuma chake pa nkhani za ulimi? Dr Joyce Banda. Mu 2012 titakumana ku Mangochi, tinachita draw economic recovery plan, ndipo mapulani ambiri amaboma ena akuberanso that economic recovery plan. Mmene muja munali ma sector 5 amene tinasankha. Tinasankha migodi, ulimi, magesi, tourism komanso misewu. Ndiye ife aboma yathu tinapanga kauniuni muziko lino kuti tiziwe kuti kodi pansipa pali chani, what do we have in terms of natural resources, how much, where. Ndiye ife tazindikira panopo. Ndinali ndi meeting last week ndi a World Bank, pamene amandiuza kuti mukuzindikira kuti ndinu anthu olemera kwambiri, tili ndi chuma chambiri chokuti titakhala kuti ndi usogoleri wotheka, wa serious, decisive, aggressive, kuganizira anthu. Mwafunsafunso inuyo kuti anthu akuvutika kwambiri, koma we don't need to suffer chifukwa sife osauka yayi. Ndiye kuchita exploit zathu, miyala yathu, migodi yathu, tikhoza kutembenuza chuma cha dziko lino pa nthawi yochepa. Koma in the meantime, zisanafike zimenezo, mwadandaula kuti anthu akuvutika, tipeze njira zokuti anthu apeze ndalama m'makomo mwawo. Ndiye ndizija ndanena zija za cash transfer, zija zija ndanena zija zomanga nyumba m'mizimu, anthu kumapanga maganyu, kumamangirana zinyumba, zija ndanena zija zosonkhanitsa chimanga kwagayira anthu, kuti pakali pano pamene moto ukuyaka chonchi, tikutembenuza chuma chija, moto uzime. Komanso zimafunikira kuti nthawi ngati ngati ime- ngati nkhani nthawi ngati imeneyi tipeze njira zosisira mitengo ya katundu amene akugula anthu. Ndi zosavuta, pali njira zoti tikhoza kuchita kuti mitengo itsike, chifukwa ndiye vuto lili kunjako kwambiri ndi lack of access to basic needs. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.